Hello guys, lamsok jotono ani channel o. To nai tongo S Tiprasa Support Channel. To guys, belai hambai norok protekta ani video no support khaimani bagwi, naimani bagwi, tei like rok rwmani bagwi. To guys, tini ang norok bai kwbangma din wngkha malaiya, tini ang kok sana muchungwi phaikha norok bai. Video no paiyasak naidi hai se guys. Paiyasak naiya hwnkhe norok kono phano buji manglak. Tei o video no nai se swkang, please, tini kwtal wng tongkha hwnkhe ani channel no subscribe khaidi, like khaidi, share khaidi, bell o sinarok tapokdi. Tai kok sanani muchungkha hwnkhe comments khaidi, tei norokni comments ang reply khaina bagwi chesta khainai. To guys, tinini o video wngkha khe kwtalrokni bagwi, orthat kwbangma borokni bokhorogo confuse nangwi tongkha. Ang tamo hwnwi sanai ani team rok bai, ang tamo hwnwi bui bai kok sanai, ang tamo khe team swnamnai, right? Hwnkhe ang obono sana muchungo, tumungno norok nini team rokno kaham khe bujana muchungkha hwnkhe o video no share khaidi hai se. O video no share khaikhe borok saimano je borok tamni bagwi Sunshine Marketing Private Limited o samung khaina nang. Ekdom clear and cut hai se guys. Bujikha? Khe phaidi chwng ta oboni silaiyani je borok confuse ni yakni bagwi yoknai. Okay? Khe tabang sana muchungmani khe hai se Sunshine Marketing Private Limited kaisa concept ni bumung. O jaga management belai kaham, payout belai kaham, tei product belai kaham. Hwnkhe nwng o jaga tangwi samung khainai, hwnkhe nwng kwtal, nwng bujiya, nwng o video share khaidi, tei kaham khe jara bujiya rok o video kaham khe naidi paiyasak jora hai se. Sunshine saka, nini jibon nwng tamo muchung? Nwng nini muchungma tamo? Ang rwnai. O concept sao hai se. Right. Norok o jaga about us tei vision, mission rok kaham khe porinai naidi hai se. Jara tamo hwnwi bono PDF gwnang rok no porinai naidi tei o aborokno norok share khaidi hai se. Do. Company obono swngo, nini muchungma rok twda tong? Twda tong? Hwnkhe tini sak jora oro samung khainai rok, borok, borokni muchungma tongwi no borok o jaga samung khai. Ibe nini bo muchungma tongwi mano. Tobo nwng muchungma tongo hwnkhe nwng o jaga samung khaidi. Right? O jaga o hwnkhe manwi mano. Manwi mano. Tobo nwng samung khaikhe hwnkhe. Khe Sunshine Marketing Private Limited obono sao. Nini muchungma tamo? Nwng abo clear khaidi hai se. Nwng da muchung, soi soi da muchung. Hwnkhe Sunshine Marketing Private Limited obo nini bagwi. Guys, bujikha? Khe tabuk nai naidi, Sunshine no tang mannai, kintu tamo khe mannai? Bujikha? Ang tamo, tamo khainani nangnai hai se aro. Do. Khe Sunshine Marketing Private Limited obono saka. Nwng muchungo hwnkhe nwng o jaga o ID kaisa mananai, right? ID nana bagwi rang nangya, free. Company saka, tobo nini life no nwng swlaina muchungo hwnkhe nwng dukan ma swlainai. Bahai khe o company eba o concept o nwng ekbar shopping ma khainai, right? Ekbar shopping, mane business khaina thangkha hwnkhe chwng business capital nango. Jekunu business, any business nwng khaina thangkha hwnkhe puji nango, right? Puji bwswk nangnai abini hisab sara, baksa 25, baksa 30, baksa 50, baksa 1 lakh, baksa 2 lakh, baksa 5 lakh, omo khe puji rwo. Kintu company saka ani oro business khaina bai kunu puji nangya. Ekmatro nini bwkha se nango. Tei je jaga buini lakh lakh puji nango, o jaga ani aro lakh puji nangya, ekmatro 3000, 2000, 2000, 3000 tei 3500 taka se puji. O puji bai nwng o jaga o nini life no change khai mano. Bahai khe nwng o jaga o nini o rang bai ekbar shopping khainai guys. Bujikha? Ekbar shopping khaimani yagulo nwng o jaga o je system o tongo, o system bai khe nwng kwrwngwi ma tongo. Tabuk kwrwngna thangkha khe nwng tamo wngnai? System saka nwng ekta samung ma khainai. Abo tamo? Advertise. Bujidi? Advertise. Mane o company ni product no twinai eba system no twinai nwng promote ma khainai. Right? Hwnkhe no company nono nuknai, saimanai, chajaknai, nini life automatically change wngnai. Nwng je borokno promote khainai, company system no twi, je borokno sanai nwng company ni joto system no twinai borok bujinai, borok bujikha hwnkhe bobo bini life change khainani muchungnai, bini life muchungma rok bo nwng bai share khainai. Jephuru nwng bai share khainai bo muchungma rokno o company eba o concept bono rwnai hwnwi nai sai tongo hwnkha hwnkhe eba nwngbo si tongo hwnkhe nwng o jaga samung khainani chengnai. Tabuk samani tamo ang thaching kok thaching kok. Samung mane advertise. Right? Nini dolok bai nwng advertise khaidi. Kok sadi normally babe. Okay. Nwng jeswk kwbang kok sai mano aswkno dati nini life change wngnai guys. Aboni bagwi tini ni simi suru khaidi, samung kutukya, kok sajaknai se, Bui bai bui bai kok sadi, nini sinijak bai kok sadi, siniya bai kok sadi, normally chwng kok sai tongo, amo hai kheno chwng kok sama bai chini company chwng promote khainai, system no twi promote khainai, product no twi promote khainai, kwbangma no twinai chwng salsa marketing ni ja ja tongmani, aboni somonde twi chwng promote khainai, borokni thani thangwi chwng advertise khainai, borok chajaknai, borok o jaga shopping khainai, waisa shopping khainai, bini life change wngnai. Bororok tongmani waisa shopping khaiwi bo promote khainai bini life change wngo hwnkhe joto borok o jaga samung khainani chengnai. Tini ni date o nwng kubui no o jaga samung khainani muchungo hwnkha khe nwng puila ma uansuknai ekdom clear cut ma khainai je nwng nini life no change khaina da muchung. Muchungo hwnkhe company option tongo yes, come, phaidi. Nwng o jaga o nini life no swnamwi mano hai se. Khe chwng jotono o jaga o chini life no swnamna bagwi se chwng phaio guys. Buji kheno buji di hai se. Takhuk tei bukhuk song, buji di. Chwng o jaga o chini nijini life no swnamna bagwi eba change khaina bagwi, better khaina bagwi chwng o jaga o yapri seo hai se. Tumungno nwngbo nini life no better swnamna muchungkha eba nini life no change khaina muchungkha hwnkhe phaidi, chwng jotono pal khe o jaga samung khlai. Samung khaina bagwi time kwrwi, amo hai ni kunu kok kwrwi. Time jotoni soman, time ma karinai. Jeswk nini time tongo, nwng jekunu samung khai tongo, tabukbo khaidi, nono ang ta khaidi hinya. Phiyaba oboni bisingo nwng time kari, o jaga o nwng time kwbangma rwnai haiya. Nwng jekunu jaga thang phano, jekunu jaga, jekunu samung khai phano nwng o Salsa Marketing Private Limited ni kok no nwng system no promote khai mano easily babe, bujikha? Company obono sao ang nono easy way rwnai, ang nono kwlaisa lama rwnai, easy work rwnai, easy ekdom kwlai samung rwnai, nwng o jaga nini life no swlai di hai se, change khai di hai se. Amai guys, norok buji mankha na, chwng salsa no tamo khe samung khai, nwngbo tongmo nini life no change khainai muchungkha phaidi, bobo phaithung, chwng jotono phainai. Pal khe samung khainai, life no change khainai. Aboni bagwi ni sao kwbangma samung khai khe chwng life change khainani bagwi kintu khai manya. Guys, Salsa Marketing Private Limited jotono tabuk sujuk rwi tongo. O sujuk no nwngbo yachak di. Aboni bagwi kaham khe buchina muchung khe norok contact khai di, norokni upline rok bai, norokni team rok bai, norokno PDF rok rohorano tei tamnai manwi ni eba tamni phano product ni norokno PDF rok horano kaham khe nai di, buji di, kaham khe buji samung khai khe hwnkhe nwng kunu jaga atki glak. Hwnkhe atkina muchung wngkhe nwng kaham khe ta buji di samung khai di, atkinai. Hai da na? Hwnkhe kaham khe buji samung no khai di, atki glak jibono mungsa swk khai manai hai se. Chwng jotono chesta khai tongo mungsa swk wngna bagwi. Guys, chwngno lama rwkha Salsa Marketing Private Limited, belai hambai management no, belai hambai system no, o system easy system, kwlai system ano rwmani bagwi. O kwlai system tabuk ang siniya, ang jotono rwna muchungo. Aboni bagwi accept khai di, jora kaham nini ani bagwi. Belai hambai guys, ani video no paiya sak jora no nai tongmani bagwi. Ang haini hai next video kwtal tubui phai tongo norokni bwskango, norok naisingwi tongdi, nainani bagwi ready tongdi. Belai hambai, thank you so much and thanks for watching my video. Tai norok ano support khai di, norokni support bai ang o video kaham kaham teibo tubui mano.